na imbagal daw kanya tayo aming kabsat. Ado kanya tayo nanganangik tayo about kani Job, ti pakaistoryaan ni Job nga may isang karakter iti isaw ni Apo Diyos. So nakit nalinteg, nakabakbak ng isuna, ti may isang aldaw, napukaw na aming kinabaknang na, di pamilya na, ti salunat na. And then mostly kanya tayo nga mangay about data kat ti saan nga panagbasol ni Job, iti Job chapter 1 verse 22. Nga uray pa noon niya ti nangyari ka ni Job, saan nga nagbasol ti suna. Kan data nga book manen about ka ni Job, kat kanayon nga maisuro kadagiti natayan or dati panakaparigat rigat nga dumteng tibiyag nga mang encourage usarin da mang encourage kanya tiyo tapno iti kastakat adda nga santi nga medayo kani Apo Diyos which is mabalimet nga mitatakit kahit kuman nga ituloy tiyo pansinin tiyo iti main nga isuro na iti Book of Job. Syempre no kanya yung dagiti nang basa iti whole Book of Job napansin hiyo ti kinasayaat na or kinaimbag na ti makuna nga poetry nga makuna nga basain, and then mostly ma-amaze ka talaga iti naglalaing explanation tunggal maysa ilawlaw tunggal maysa nga rod iti dito man pansinan tiyo no anya di kahit ni Apo Diyos nga maadal ni Job, maadda ka ni Job no ampay nga nangyari nagjay kengkuana. Siyempre, impalubos ni Apo Diyos di kaya na. And then, iti daytoy masapon nga maawatan ti tunggal maysa di kunato yung sovereignty. Di talaga pan nakabalin unay ni Apo Diyos, di siya sino ni Apo Diyos, nga saan nga maala ni Apo Diyos, tapno maikarga iti maysa nga box, tapno i-explain, ilawlawag ti kinasi asino na, ijay basit laeng nga panakaawat no di kat isuna kat beyond nangatupay ngem anyaman nga mangyari iti tunggal maysa ang atao ken iti panakaammo ti tao ket saan na nga sakop ni Apo Dios no di kat ni Apo Dios akin sakop kanya ti amin isuna mangituray iti amin isuna ti addan ti panakabalin ti amin ngarod data nga sovereignty o panakabalin unay ni Apo Dios di ay tinamis ni Job tati pudno nga ni Job ket nagaget nga mga ramid iti amin nga kahit ni Apo Dios ngem saan nga nagsubmitar isuna nga talaga nga Dios ni Apo Dios ket isuna ket Dios nga awan ti pagkamalyan na ngarod idi adda dagiti barkada na talo nga barkada ni Job nakadiscuss da kankwana and then emphasize ni Job saan isuna nga nagbasol saan nga nagkamali isuna and then di ay intry na nga pinaneknekan kadagiti barkada na nga no bilang bumaba ni Apo Diyos tausigan na saan nga makita ni Apo Diyos nga saan nga nagkamali isuna ngarod adda kayat ni Apo Diyos nga isuro kanya na no ampay nga nangyari amin dagiti kanya na tapno adda maadan na and then no ni Job ket makita diya itibiyag na ipaaymet ni Apo Diyos jay bendisyon nga saan manin nga jay abot ti tao nga panunuten no di kat makamo ni Apo Diyos iti kinaaramiden na wenta ni Apo Diyos ket makuna man nakabalin amin sovereign ni Apo Diyos adan iti control iti amin non yaman ti kayat na ngaron agdiscuss ti talo ni Eliphaz ni Zophar ni Bildad ipampaneknek da ni Job nga ni Job ket nagkamali isuna dati pagkurangan na gamin sutga po na nga dinusa ni Apo Diyos isuna dati saan nga nasayat nga nangyari kenkwana ngarod ni Job mat i-try na nga paneknekan nga ako na awan pulos pinagkamalya kompleto am amin nasaya at amin nga aramid ko hindi nalpas da aminin nga sa nga kain di barkada ni Job nga paneknekan ngarod nagtalnadan awanin ti maibagada ka ni Job na ibusan da adamay sa nga ubing nga nagtingtingig agsaw isunan chapter 32 diyan agsaw isuna met sumublat ingana chapter 37 so nang agsaw oray pa iji chapter 33 verse 9 ket ilawlawag na kani Job nga kuna na kasto iti kunam Job imbagam nga saan ka nga nagbasol si asino ko man di tao tapno iti kasta ket isuna ti mangi justify iti sarili na iti dayto nga hul nga book ket ipaniknek na launay nga ti tao ket managbasol or makuna iti other nga studies iti theologically total depraved ti tao managbasol talaga ti tao awan ti ka ti tao nga mangi justify iti sarili na iti imatang ni Apo Dios ni Apo Diyos lang ti adang karbingan nga mangibaga kanya tiyo nga datayo ket nalinteg isuna ti husto nga huwes judge isuna nga mangibaga kanya tiyo nga datayo ket managbasol
Ngarod ni Job, ti ipan paniknik na, ket kuna na, siya, i-justify na sarili, uray kanunuman ni Apo Diyos, i-justify na ni Job, ket nalinteg. Nung paitisaw ni Apo Diyos, undeniable di ay nalinteg ni Job. Ngem, syempre, amo ni Apo Diyos, iti adda, iti amin, iti may nga tao, iti unig ti amin, unig na, no ampay nga maibagalata ni Apo Diyos, nga adalata nagkurangan ni Job. Ket amo ni Apo Diyos, nga saan nga nagsubmitar ni Job, iti panakabalin ni Apo Diyos, kinasovereign ni Apo Diyos, sut gapuna, nga isuruan ni Apo Diyos isuna tapno iti kasta, ket agtalek ni Job, ket ni Apo Diyos, nga ni Apo Diyos laeng tipudno nga manakabalin, nga awanin ti sabali. Neither maawatan ni Job wenno saan dapat nga isuna ket agsubmitar iti pinasiasino ni Apo Diyos. Ngarod, intry ni Elihu nga i-explain kenkwana nga awan mitlaing ni banagan na ingana nga mismo ni nga ni Apo Diyos agsao ken ni Job ket kastoy tapno makita tayo nga ni Apo Diyos ket talaga nga man nakabalin amin awan ti rights tayo nga tattao nga mang question no anya man bilang kararamidan ni Apo Diyos anya mangyari kanya tayo no deket anya man nga mapasamak maawatan tayo mangyari dagijay when kaya tayo ipalubos ni Apo Diyos anya man di kaya tayo kas ibaga ti 1 Corinthians chapter 10 verse 13 nga adda dagijay when kaya tayo ti aramidan tayo ket tiket agsubmitar tayo iti panakabalin ni Apo Diyos, kinasovereign ni Apo Diyos, nga maawatan na amin, controlled na iti amin. Ken, adan isuna iti panangituray, iti amin nga bambanag. Ngaron, iti verse 8, chapter 38, nga agsaw ni Apo Diyos, kuna, idi madamat ti bagyo, nagsao ni Yahweh, kani Job, siya sino ka nga agdua-dua iti sirip ko? Who are you? Tapos kasta nga sang agdua-dua ka iji kinasirip ko ipakitam laing iti kinanangning mo siyempre iti tao managbasol awan talaga ti abot na iti kinalaing ni Apo Diyos. Verse 3 kunana tumakder ka ita kas may sa lalaki ket sungbatam dagiti saludsot ko so sumungbat mga arod di Job iji kinasasino na tapno kasta ipakita na ti saludsod ni Apo Diyos kinkwana adda ka kadin idi aramidek ti lubong agsao ka man no adda ammom so tilawlog na Apo Diyos ayan ni Job idi parswain ni Apo Diyos day tulubong tapno questionaran na ti kinasirip ni Apo Diyos awan saan nga masungbatan Job verse 5 si asino tinangikedeng iti kadakkel na si asino ti mangrukod iti kabana awan dua-dua nga ammom so si asino ti makaammo di size diti daga ni Job mismo saan na nga ammo nakad-ado nga saludsod ni Apo Diyos never nga kaya ni Job nga anseran iti dayta may pakita nga ni Job talaga inawat na isunakit managbasulak may sakla nga tao ni Apo Diyos lang ti man nakabalin isulaing ti pagtalkak ngaron umabante tayon ije chapter 42 no yabante tayon kunana ije verse 1 sumungbat ni Job kani Yahweh sumungbatin Job, kasi tibagana. Amok aman nakabalin ka unay o Apo, ket maaramid mo ti amin akayat mo. So, anya man ang akayat ni Apo Diyos, maaramid na talaga. O, ang problema dito dyan. Damagem, no apay ngagdodwa ak itisirip mo, idinto akas taunay ti kinaningning ko, nagsauak may papan, kadagiti, jak maawatan, abambanag, anakaskas daaw unay, saan ko nga amo. Dati pagkarop ni Job, amo na amin, maawatan na amin. Agsasawap kay kami di iso na, saan na nga amo, noon niya pinagjint ng mga ibagbaga na. Kastoy, kasimple. Ni Job, ababalang jebiyag na, ni Apo Diyos, eternal ni Apo Diyos, awan lugi, awan patinggan ni Apo Diyos. Anya ti saan nga naawatan ni Apo Diyos dyan, naawatan na amin. Verse 4, ibagam adama, dumngegak, bayat, tiin ka panagsao, kahit padasik asungbatan dagiti saludsud mo. Verse 5, nadamdamag kula idi ti may papanken ka ngem ita nakita ka kadagiti mismo amantak. Verse 6 isut gapuna ama bainak iti amin ana isawang ko agbabawi ak ket warsyak ti bagik iti tapo ken dapo. Okay, so iti dayto inakseptan ni Job nga agsadmitar iti panangituray ni Apo Diyos manakabalin ni Apo Diyos takunanay sutga po na mabainak iti amin ana isawang po. Nabigbig na nga ni Apo Diyos lang iti man nakabalin, control ni Apo Diyos, makaamo ni Apo Diyos, i aramiden na
saan nga accountable ni Apo Diyos tapno iti kasta ket sungbatan na amin nga mapaspasama kanya tayo idetalye ni Apo Diyos tapno iti kasta ket maawatan tayo. Ti dapat nga adda kanya tayo anyaman nga mangyari patyen tayo nga ni Apo Diyos inaramid na di ay takayat adda kayat na nga isuro kanya tayo para iti pakaidayawan ni Apo Diyos amin nga aramiden na. Adda ti purpose ni Apo Diyos no ampay nga impalubos na mapasamak niya neither matulungan tayo nga mitimay sa inpalubos na tapno kasta maidaydayaw ni Apo Diyos. Ti aramiden tayo ang tattao agsubmitap tayo iti kinasovereign ni Apo Diyos panakabalin ni Apo Diyos nga isunat tinakamoy ti amin ngarot agtalek tayo laeng kenkwana saan tayo nga padasen nga makiriri ka ni Apo Diyos never nga mangabak tayo oray pa kas ano ti aramidin tayo nga makiriri ka ni Apo Diyos saan tayo nga kaya when tama nakabalin unay ni Apo Diyos. Siyempre iti sao ni Apo Diyos ni Job in padas na nga injustify ti sarili na iti matang ni Apo Diyos ngem saan nga nagbalin awan ti tao nga kaya na nga i-justify ti sarili na iti imatang ni Apo Diyos when taamin tayo nga tattao ket managbasol tayo kas isuro ti sao ni Apo Diyos iti daytoy nga Job ipaneknek na launay ngarot ti maadda kanya tayo di panagtalek ken ni Apo Diyos panagsubmitar ken ni Apo Diyos pagyamanan tayo ti parabon ni Apo Diyos nga ikan na tayo iti biag nga nanayon ikan na tayo ti mga isalakan nga ni Apo tayo nga sa Kristo ngaron agsubmitar tayo ken ni Apo Diyos. Siyempre ni Apo Diyos itituloy na iti daytoy binendisyonan ni Apo Diyos ni Job doble ti impaena ken ni Job saan laeng di anak siyempre ta danji langitan di Duma, dito dagan di double namet saan nga amin pay naman nga dinubli. Dagi tarakan na amin kadabak nang na insubli ni Apo Diyos kingkwana. When kani Job nagsubmitar kani Apo Diyos. Ngaron, nyaman nga mapasama kani Berteo. Agsubmitar tayo kalain kani Apo Diyos. Agtalek tayo kani Apo Diyos. Saan ka di nga umdas na nyaman nga nagijing mangyari kanya tayo, makalapit kanya tayo, makuna tayo kat nga i-surrender tayo, ti panamati tayo. No di ket ad dakit di nga adalin tayo amwen tayo no sa sino ni Apo Diyos tapno trust agtalek tayo kenkwana. Siyempre na duma-duma ti padas tunggal may sa kanya tayo anyaman nga mangyari kanyam sa bali kanyak sa bali di na duma tao agduduma tayo amin iti padas ngem amin tayo adda dumteng nga padas ijibiyag tayo no kuna di duma pay arte ti biag nga mangyari which is mabalin siguro ngem masuruan tayo tapno iti kastakat ti nagtalek tayo kani Apo Diyos ngaron ni Apo Diyos kaditi da nga idayaw tayo pagtarkan tayo anyaman nga mangyari kanya tayo makasama kanya tayo aramidan na kadakit di nga enjoy tayo dibiyag tayo nga impay ni Apo Diyos maamuan tayo ti kanas asino na ket agserbi tayo laeng kenkwana madayaw launa ni Apo Diyos amok aduti mabalin nyo may comment may bagay tiniti nga andalin tayo naglawa actually ti whole nga book of Job ting kwato lang di summarize na yung pinaka-mainnan ni kunada makuna submission to the sovereignty of God diayin ti tema na ti book of Job panagsubmitar iti kinasovereign ni Apo Diyos nga podno awan ti maka-questionar ti kinasasino ni Apo Diyos may daydayaw unay ni Apo Diyos nya mga ramiden nagtalek tayo laeng kenkwana madayaw unay ni Apo Diyos kada tayo mamin.